lit denga acara sitik nari kal kerna perpisahan ras cece Bora beru Pelari. Jadi, man anak kami, mari dage. Terlebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas keleng atena bage pe pasu-pasuna man kita kerina. I jenda aku anakndu Cepe, Debora beru Pelawi, melala ngataken bujur, si pertama man bandu orang tuaku Iking, perban enggo alo-alondu aku uga ligna, aku reh la bagi kalak pertandang, tapi tuhu-tuhu kal kugejapken bagi seorang anak alo-alondu. Bujur pe kukataken man bandu, kakak mentorku. Semangat, Bora. Bujur pe kukataken man bandu, kakak mentorku, kakak pendeta Elisiska beru Tarigan. I bas kerina pengajaren motivasi, semangat si tetap iberekenndu man bangku. Tuhu-tuhu kal kugejapken kekelengenndu man bangku, Kak. Bage pe, bujur kukataken man bandu kerina, surayan Tuhan GBKP Runggun Nanggrawan, pertua diaken, pertua emeritus, i bas kerina kebersamaan kita i bas pelayanen i tengah-tengah Runggun Nanggrawan. Bage pe, bujur kukataken man bandu kerina ngawan perpulungen Tuhan, sektor 1 sampai sektor 8, i bas kebersamaan kita guna sharing, diskusi, saling penggegehi bas kata Tuhan. Bage pe, bujur man bandu teman-temanku Permata, enggo ka ialo-alondu aku alu mehuli selama 10 minggu, i bas aku melaksanaken CP i Runggun Nanggrawan enda. Aku pe kerina kebaiken-kebaiken si enggo kugejapken bas kam nari kerinana, aku pe labo beluh aku mbalasa, tapi Tuhanlah si ersemulih man bandu kerina. I jenda aku secara pribadi mindo maaf aku, adi lit kesalahen si kubahan selama enda, ula masukken ku ukurndu sekalak-sekalak. Megogo, sedih, campur bahagia, 10 minggu enggo ilalui, la gejap, tapi berkesan ras bermakna kal kuakap. Meriah kal kuakap i kuta Nanggrawan enda, tapi harus tetap aku melanjutkan studiku i bas Abdi Sabda. Keleng kal ateku kam kerina, i jenda perban kukataken kekelengen e, i jenda lit cendera mataku. Kubaba jam dinding, ula kari nindu hargana, tapi gelah pagi idahndu jam ingetndu aku, Cepe Debora beru Sembiring. Bujur. Ya, jadi anakta si Bora beru Pelawi enggo ngerana. Jadi ula sangkut ukur kerina perpulungen, si mewakili kari ngaloi perpulungen bas Runggun enda, senina turangta ras senina Ginting, ya. Ya, jadi enda dalanndu ngerana, ya. Selamat wari Minggu man banta kerina. Jadi, bujur pe kataken man kerina, bantu kami, lako nuriken kata dua patah kata. Jenda pertama-tama ikataken kami man bandu, mindo maaf man kami, erkite-kiteken orang tua Debora enda kurang kesehatenna. Jadi, iteleponina me, "Tolong, Din, kam mewakili sebagai orang tua si Debora enda," nina man kami. maka kami jenda mewakili. Jadi, i bas 3 minggu si berdore ras kita jenda, mungkin tah lit kesalahen banna man banta sada persada, sengaja ras la sengaja. Enda mindo maaf keleng, kami ras Bora enda. Ya, maka maafkenndu i bas kekurangen enda. Jadi, bage pe Debora, enggo kade itunjuk, aku sebagai mewakili perpulungen, maka bage nakku, tutus lagi sekolah, enggo pe pagi kam mulih ku kampusndu, adi libur kam, lit waktundu, reh kam ku Nangkulawan enda, mulihi kami, bage ngenca kami beluh, mulihi kata, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, terima kasih terusken paksa enda, ijahken kami enda man BPMR, Ketua Rukun kami ini menerangkan kata. Ya, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, bujur kita man Tuhan, erkiteken paksa enda, banci kita ras-ras pulung guna erkebaktian. Jenari bujur pe sikataken man pendetata, si enggo nehken kata Dibata i bas kebaktinta enda, bage pe enggo petandaken diri ia radu keluarga, enda kari si nerusken pelayanan pendetata Eli Siska. Jadi, enggo pe ia petandaken diri enda i bas wari enda, ertina erkiteken rosterna nge sendah langa bo ertina enda kebaktian pengalo-ngalo. E maka, ndigan kari pendeta enda ku jenda, bage pe ndigan ka kari perbicara ras pendeta Eli Siska, enda kari sidang runggun denga icakapken. Jadi, si kinai hasil sidang runggun, janah si baba kari enda i bas momo. E maka, i bas kesempatan enda pe, sekaligus i bas acara perpisahan, nandangi anakta Debora, si enggo 2 bulan setengah hampir ras kita tadi i kuta enda, i bas persekolahen nari. Jadi tentuna lebe, kataken kami lebe i bas runggun gereja, ngataken bujur lebe man bandu kekelengen kami si enggo bersedia ngalo-ngalo anakta enda tading kam bas sada rumah. Igejap kami makana kami kurang ertina koordinasi ras kam kerna uga kin anakta enda i jenda, saja tek kami, labo lit masalah, makana labo lit ertina cakap-cakap si la mehuli si begiken kami. Saja dikune kurang pe kami peduli i bas runggun gereja, sentabi kami i bas paksa enda. Jenari man banta perpulungen pe, tentuna, anakta enda sekolah denga me bage. Jadi ntah mungkin i bas kegiatan-kegiatan perpulungen, bage pe kegiatan-kegiatan persekutuan kategorial, tek kami lit denga nge tina kekurangan si nibahanna. Enda arapken kami, ula lit ateta mora, sebab ia sekolah denga, langa pendeta. Langa pendeta, ya. Jadi, uga kin bagahna ula bage. Nah, sebab ia sekolah denga, jadi pengalaman si datna kari bas kuta enda, em kari babana ku kutana, ku sekolahna pe. Alu pengarapen ertoto kita man Dibata, idahna kita jenda, idahna keaktifenta i jenda, idahna ketutusenta i jenda perpulungen subuk i bas PJJ bage pe persekutuan kategorial, bage pe tegur sapata, sipatta kerina anak kuta Nang Belawan enda. E jadi contoh si mehulilah banna, jadi berita si mehulilah kari bapana ku bas kutana bage pe man keluarga rikut ku bas kampusna pe, gelah arah kutata enda kari jadi, umpama sekolah ndai jadi contoh banna persekolahenna. Tading sanga ku Runggun Nang Belawan, bage gerejana tah, bage pertua diakenna, perpulungenna pe bage enda kerina, si mehuli berturikenna rikutken kenyataan si lit tentuna. E makana, i bas paksa enda tentuna, waktu si singkat enda, enggo sidah megogo nge atena. Tentuna kita pe dah dua dikataken pertemuan pasti lit perpisahan, me bage. Khususna man anak permata. Tetap kari komunikasi si mehuli man Debora ya. Tah mungkin pagi si dilaki, si lalang kampung, tah je pagi jodohndu. Me bage, komunikasi tetap, tah je ka pagi jodohndu. Ula putus hubungan, bagelah. Pamali pertemuan-pertemuan Permata pe banci tetap sharing, tetap sharing man bana. E maka man bandu pe anak kami Debora, enggo idahndu perpulungen runggun Nang Belawan enda. Bage pe anak kuta Nang Belawan enda. Mungkin uga adatndu jah, uga tutur sapandu bas kuta, tentu beda ras Nang Belawan enda, me bage. Jadi, 2 bulan setengah kam tading i jenda, tentu nak iarapken kami jadi pengalaman si cukup merga, cukup merga. Janah arapken kami kal, umpama lit bahasa kami si la mehuli, perbahanen kami subuk i bas kerina perpulungen, bage pe anak-anak Permata, rikut ras anak kuta enda kerina, enda i bas paksa enda ula tama-tama ku pusu. Ula tama ku pusu, sebab si mehuli nge ukur kami kerinana. Jadi, i bas paksa enda pe kari, i bas kam kari mulih, pengarapen kami, toto kami kerina perpulungen ngarak-ngarak kam. Dibata kari ngarapken kam seh ku kuta alu dem mejuah-juah jumpa ras keluarga. Terlebih i bas orang tuanta pe la banci hadir bas paksa enda erkiteken kondisi kesehatanna, enda pe mulih kam kari jenda nari, Dibata si pepalem pinakit si lit i bas ia. Janah i bas paksa enda, labo lit kai pe banci ibereken kami runggun gereja man bandu. Saja sitik ibereken kami cenderamata man bandu i bas paksa enda, pakekenndu kari enda guna jadi penukur bukundu. Guna jadi penukur buku sekaligus jadi kenang-kenangan i bas runggun GBKP Nang Belawan nari. Jadi, kuakap man bandu bagi sekretaris, bubur endeskenndu. Ya, jadi karben kari anakta enda enggo mulih i bas kuta enda nari. Mungkin ntah anak Permata pe kita kari si kita berikan kenang-kenang labo ibatasi kami bas si enda, dan telu kari berkat ia mulih ku kuta enda nari. Mungkin kari berkat ia naik Rio ku Duri Mulo, jenari kari enggo lit si jemputsa. Ertoto kita, lahna sehat-sehat bas perdalanen, seh kari ku rumah alu dem mejuah-juah. E maka, i bas paksa enda rende atena i bas perpisahen enda, dung kari ia rende enda, e maka kari tedis ia bas gerbang ah, radu pendetata ras keluarga, lahna ma kita mulih ku bere si salami. Bujur ras selamat wari Minggu, ku banci terus ku rende. Rinting ku bere mundur.